Nandi thina iria twino nayo inene, bwa ndaraca iturakirwe, na gintu aria gutigere nandi kuuma mwanka kanisene Mukundu, gwita mwanka barabarene ramine. Antu ikwithagwa kwithuka mono, na gwatwika kwina mathina jamaingi kinya riria gukuroka gwikweria. Antu bana bo rukiri no mwanka buume na rukiri thaa 12, thaa 11, buroke kenda bukinyeria antu aa ritacererwe, na jamaingi rikethwa kinya rikuthuka. Barabara ikethwa i bugi, antu baa bethwa bagirite mono, na twomba kwithwa twina kugirwa kuku na imwe tukinyiritue, barabara iji ikomba kwithwa ikeija kungi. Turimite mpoka na ikwaci na iria, na marigu iturimite na inya mono. Thina ikara guku mono, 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 nontu aria bangi bukwirwa. Ndaraca uticio, ana gwita cukuru thina, kwou ndaraca itegerwe. Into biu bietu kuringana na bei iria twitaa kwendia, bitina mbeca buru nontu ngarama ingire, nou mantu ja, nou ugwita nacio mbeca inyingi ukara kwendia murigo jwaku ukoona uti baita urona. Ndeja iri, nthaka ja icietu bukwona, cirite inya naria igwita gucwea ari, beja bakinya baigua iriitwa Mukundu bakarega. Kwou nandi guntu guku kuringana na barabara uria ithuki, kinya nthaka cietu itikwona ekuru bena kithomo.